Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf-awr aqyawf-euq zaqlanr pyeuflar-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Yeqsur aer-eu, Narhaq-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pan-eu aqgeu aqma kaq, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr khageuf-eu tiq tiqjeq-aq, aqdui iqbax yaq ma laer ya khageuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, cawq Yeqsur aqdui gharduq kamq shir-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garma pyeuflar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr khageuf-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui iqbax yaq ma laer ya khageuf-eu mae. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23, yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer-eu, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaqyir taq-euq mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawjanr baqdanae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer anr-eu kakhof-eu jeq-anr ghoe-awr, yawf ngaef-aer mrshawr naeqlaf-euq mae. Miqyaer Yeqsur Kali-anr lawrbyan-eu jeq lof-aer tserdov taq-euq mae. Jan-eu lafkhoer Yeqsur-euq siq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq bidov lar-eu gharduq, Miqyaer or nya-eu nuima nae dzeurlar ngae, tsawrhaqzaq nae mr-euq iqbax-anr aqyawf khawdzeur-eu mae. Khoer-aq, aryamq heu-euq lafkhoer aqyawf-euq tsaq-eu dawr-eu jeq panmaeq naeq-eu gharduq mae. Aqyawf-aq, tsaq-eu dawr-eu ghaq pyeuf-awr, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr mrshawr-eu ghaq pyeuf-eu nga laer bidov lar-eu gharduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq, yashir-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq gharduq tiqbyan tiqlof daef-eu jeq laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq heujeq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq-anr yarkhaq bidar-eu laer Miqyaer aqyawf-euq zaqyo mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu maqngeur-a. Mirtsaqzaq aqyawf baqdanae kakhof-eu jeq yanya ni khaerghae lef-eu mae. Teumirnae aqyawf-anr jan nar, aqyawf-anr jan-eu deuq-aq, yarkhaq dar gar maqya daq-a. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, yadaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaqyo-anr maqjan-eu mirnae yadaq-eu mae. Yarkhaq dar-eu jeq-aq, mirtsaq heu khoertav yawshaef byale-euq khawf, tsawrhaqzaq yawdoer jeq mr-awr, yawshaef-anr navmaqtser yawdoer jeq-anr gaq-eu mirnae mae. Yawdoer jeq mr-eu tsawrhaq yawshaef-anr byae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha mrluf-eu yawdoer jeq maqya dovlarni yawshaef byagar maqlar. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr jeq mr-eu tsawrhaq, yawqha nae mr-euq jeq Miqyaer-anr ghoe-awr mr-eu nga laer byacaevni bidov lar-eu gharduq yawshaef byagar lar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Smrkhoeq-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer noeq-awr lar-eu mae. Ngar-aq, aqyawfmaf daef-eu jeq biya-eu uqtaf, aqyawfmaf daef-eu khoer tiqbyan tiqlof biya-eu gharduq oe-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, cawq Yeqsur aqdui gharduq kamq shir-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garma pyeuflar-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu garma byacaevni bimawr laf-eu laer, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Kali aqdui-euq gharduq kamq shirdan-eu mae. Khoernav maqtser, nymq-mr Kali-euq siq baqdanae aqdui tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoer uqtaf, aqyawf baqdanae aqdui Miqyaer nuima paer-eu jeq-anr nae yabuq-ir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeufluf ngae, aqyawf-euq zaqyo shirdan-euq mirnae, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-euq ma. Khoernav maqtser, tsaqler dzoerler ghaq-euq nar, Kali daefluf-eu mirnae, aqdui-anr aqdir kakhof naeqlaf taef-a. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar-aq, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq dawqdawq-aer maqjawr ni Yeqsur-anr khageuf-awr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar-awq. Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 12, yawhuiq 1 yawnyir 12 lafkhoer-eu, aqyawf-anr khageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr khageuf-eu guiqlanq shardawq tiq tiqjeq-aq, maeqhu narhaq-eu dawq, nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq shardawq, smr jeq tiqjeq-aq, maeqnan narhaq-eu dawq, heu smr jeq jav-eu mae. Tiq, narhaq-eu dawq, nawr yawqha-euq iqbax yaf ma laer siqnya ma laq? Sanqpaq Yeqsur nawq-anr kakhof-eu laer nawq-euq gharduq shirdan-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr khageuf mawf mir-a laq? Nyiq jeq tiqjeq, guiqlanq shardawq mae. Nawr guiqlanq heulof-aer shar-awq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq kamq shirdan-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu ghaq hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq geufle-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq laer aer-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, maeqnan narhaq-eu dawq, nawr kakhof-eu jeq yama laer yawduq yawcir baw ma laq? Yawqha kakhof-eu jeq ya-euq laer aqjox-aer yasiq duq nya ta. Yawqha-euq iqbax yawqha byaerdzae-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr aqdir jan ma laer nawr noeqcaev-euq taf nar, nawr kakhof-eu jeq aqdir ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr maqshir tiqyir maqshafdawr ni, maqguv ni, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ma laer, nawr nawq-euq daefzir lafkhoer nuima zifdan ni taq-awr, Miqyaer-anr anaeq ma laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awr khageuf-eu taf nar, yawqha-euq nuinoeq nuidur, yawqha-euq mrjeq sarkawv, yawqha-euq daefjeq daefkawv dawqtawvluf, Yeqsur-anr ya anaeq-eu mae. Nawr nawq-euq daefzir lafkhoer yawqjeq navluf yawshuif ya caeqpar-eu mae. Teumirnae, nawr Yeqsur-anr khageuf-eu nar, aqjeq aqjox-aer muiq-eu la? Tiq tiqjeq-aq, Yeqsur nawq naeq-aer jawrle-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 20, yawhuiq 3 yawnyir 20-anr hawsher. Narhaq sher. Yeqsur aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pawnaeq laf nar, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Ngar ghaqler-eu mirnae, ngaq Da-euq nuirmanq-anr ngaq Da naeq-aer tiqkawv lof-aer nuirluf-eu lof-aer, ngar khawf ghaqler-euq tsawrhaq-anr ngaq naeq-aer ngaq Da-euq nuirmanq-anr bi nuir ma laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 9, yawhuiq 1 yawnyir 9-anr hawsher. Miqyaer nawq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr tsaq-eu dawr-eu lafkhoer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq maqtsaq maqdawr-eu dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqyawf-anr khageuf-awr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr, aqyawf aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr, Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsaq-eu dawr-eu tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Jan-eu baqdanae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler joeler-eu ma. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, guiqlanq yawdzanr lafkhoer ya urler-awr yawfluf ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr noeqtmq luf-eu mirnae laqkhaq caer-eu ma. Ngaq jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Kof jeq tiqjeq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mirnae, jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani aqdui aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqjeq tiqjeq nawr naeq-anr ghaqler nyalar-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar gaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq pyeuf-awr, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq heu khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiqdzaeq mae. Yaef jeq tiqjeq, Miqyaer-euq pirma pyeuflar-euq mae. Aqdui-aq, Miqyaer nae tserdov taq-euq heuzir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, sanqpaq hawr-eu pirma pyeuf-eu uqtaf, sawr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf-awr, aqdir Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nae mr-euq jaceuq paq-aer ghae-eu garkawv dawqjawr bimr-eu laer, ngamaf-anr yawyanr lafkhoer nae kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu yawshaef lafkhoer sheuqur naeqlaf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae tserdov-euq tsawrjeuq-anr ircuf bif-eu gharduq, khar shuif dae gaq-anr ngar ircuf bi yoerle ngae, bawrtsanq jeqzaq deuq ngaq-anr taqhuiq-awr, bawrtsanq aqkuiq hawr-eu lawtaw arjir khoerdeuq ngaq-anr jaceuq taef-a. Aqyawfmaf-aq, ngaq-euq gharduq ngaq nae bae-euq tsawrjeuq pyeuf-awr, ngaq-anr jaceuq-eu cardawq-anr aqyawfmaf car taef-a. Nawmaf-aq, ngaq nae tserdov-euq tsawrjeuq pyeuf taef-a. Nawmaf-aq, ngar tiq ghaq-anr taef-aer damqnaeq taq-euq ngaq-euq tsawrjeuq pyeuf-awr, ngaq-euq gar mr-eu pirma deuq yageuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbae-aq, aqdui tsawrmyanr maqjav-eu tsawrjeuq tsawrca deuq pyeuf-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Yawbae aqdui-aq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq maqya-aq. Aerkhawf, nymq-mr-aq, ghawqshaq gaq-eu jeq ya-euq mae. Ghoeq jeq tiqjeq, aqdui-euq ghawrmawr mawrdo-aq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq jawrduq pyeuf-eu mae. Tser jeq tiqjeq, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu jeq mae. Yeqsur aqdui-anr heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq-ir laer aer-eu mae. Yeqsur-anr khageuf-eu aqjeq aqjox-aer muiqlar laer narhaq-eu gar, tser jeq aernaeq dzeurghaq-eu ma. Noeqtaq ma laq? Yeqsur-anr khageuf-eu lof-aer muiq-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-eu, nawq-euq guiqlanq deuq ngaqma guihaw ngae maqgeu jeq coer jawr-aer mya, jawr-aer huiq, nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawr-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawr-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.